студиутигар гаджиттингер дебют илтумен сударственным уньях берседателин Петр Васильевич Гоголев утюкюнне. Петр Васильевич, тонже бу илтумен ики кюнне дебилинарным уньях тюмюктенне, маннотон билдерин кудукити сюжекатетили бутын кудук саңа правительство составын таллыбыт. Маннота хэнэн, тюкекке сахандык вопростары кудукити, унна ордук чолан ханыттар билетен этенгеде. Это правительство составан таганан. Вообще то пленарное мне хотят бир, бо прогордует. Сюрнен, где кадры, бо просто сюрн блок полдар. Берем этот докшен он на атардует, он тогда на то билетен эти кое, бо был гасл бюджетен, государственный бюджетен корректировка то на ордует. Он новолага на бо тедюс корректировка болар. Он сетте государственная программа, которая миллиардная такса, которая была выбрана. Он не знает, что это было миллиард 500 миллионов такса, которая была выбрана. Он знает, что государственная программа была выбрана. Сорок программа была выбрана. Олгынан баран үкшін әттәққаттан бұл бүгінгі күнгі тұңан тұрыш бұл простарға қайыз қалан тұхайын бұл қатшыны түрінді бұтты. Петр Васильевич, үшінді бұл үлк түмен бұл саңа сыстауыты бұл үлгейді берілі бұл үлгейді кепсен тұра бұл үгіз ұларелі келін жәбе үлк түмен ұлықаныңара саңардылынна дейін құбырды үгізді білені соңы кейін тағатыр средствалерге кепсейлер. Маныға жа бұл саңа сыстауыты бұл саңа тұқ сес комитеттер бар болылар, онына қандық саңа қайыз қалар әбіленелер. Россия президента Владимир Владимирович Путин ягар кирбит сылдар сороктар национальный проекттар беге Ильдар Хамыт Асен Сергеевич Николаев бәтин народная программа деп туруп бит сылдар сороктар көрсөптү бегендеремит бу Россия мына сахарин индикатор турулуп бит индикатордору сетиһери бит манныктен баарды бит инвестиция промышленность уна эти хамыгыттан предпринимательство, туризм, инфраструктура өттін тағарам берді біт. Он екі стуға болнағана олық қайшыстуаты нүрдеті бөппіруға тұрар. Декергенттен сағалан, ұғыттан сағалан тұстақ дереңнік ұрытылды біт, үлдірділді біт. Бұл простар керекті әқтар, бұл сайды бітер сокон боланнар, правительство көрітуер программалар. Олеген бір комитеті әме онтан түйес кетті біт, арарамыд. Құлхан комитеті де, социальная политика комитеті. Оның здравоохранение, социальная үлелі болу, жарықтақ болу өттін тағарамыд. Онтан декерген үнна оғы тұғынан бопростар болу тұспа комитет оңырды біт. Мен сана бар дешепті қолыс бәріні деймін. Үлені көйерге аңартас оптимизация ден Ильдар Хандайтан тұрар. Оптимизация ден аңартас сарбұйы бұғы ден болмаққа. Бұл үлі эффективіне әгір тағар етен. Оны ұттан бігі ол Қаныс қанан бұл бәйбеті репетіне сылынды бұд. Нұрғыппыт әнігер әтәбет бұл 15 комитеттер еді бұл 15 комитетінің күшкөлі лек біттен. Ән бұл әтен тұрағанды үл түмен ағыс болуқ тақты. Мәне құттын обшестіба қобыр тесі қоғым барылың жүлігеге мекі тұғық тақты қобыр әтпетін. Мәне қаджы бұл салаға білген үлі қайдақ бара тұраш? Әті сана меға олық сөйбіті ратты тоқтан де. Бәм үдебінен юриспін, онына конституционалист юриспін олып әтір бұл. Бұл юрисп олығына криминалист юрисп, цивилист юрисп, енді қарақсабыт, әсвес бітігер. Кендер болғаны хорохтар бай, дуал, елі болғаны қолуына делылары күтті. Үлі болғаны конституционалист юрис болғаны соқонныр күтті, оны жон бірағын күтті өледір юрис. Оны бәміз бұл әйгебер әдетей бітім ұратты. Оны болғаны мағылылар бағылар бұл ғатшы. Бұл күрдік әдетей бі жонлар қолбыра әтей бітін, әбетер бұл әпшесіне палатаға үлілі хиджамын. Бәбіт санавытын үлтіменне тірердер бітер, нұрот депутаттара ұлынанлар, ол қайынсқанын үлілігілерігер мұғылар бағылар. Әті ғана салайтарамын, жон санатын үлтімен істіқтәк. Үлтімен ағас болықтәк. Оның бұл ғана бұл кәлем барамын ағас парламентден
идеянан келдим. Оны үлелем таңана ағас парламент деннен. Ағас парламент үлелер қайызқалар болуқтақтырттан бастатан тұрын келет таңаны парламент мұт сайтығар көйен үлелер әкі тұрын бұт функционал бар еті. Оны болағаны саңарда мұт бүгін интерактивный панель оңырам мұт. Оны бүгін бұл қолыбыра иккес уачарттақ пленарнан бұннақ бұт индене көрілдіқтақ соқонлар бұл барыларын барытын оны жарыстан көрдіріп бүт. Ким бағарар оны кейрен санатын атастығын сөпеті, кейрен қанлық документтер барытын барын регистрациялымдар барыта тақсан келер. Ол еті қайыңыз қана өлелек бұт, онды көпітін еті қантығымытын саңа сайынлар әдді бұт, еті үләттен тақсар. Кеге судыргүйтік бағардар оңырам беспет, онын бұланы елгі сыл 2019 сылғы еті бұл простары бардың бағар сәқ бұт. Ол тағанан бұлдаттан үлтімен үлетігер бұллағына мобильный әпшесіне приемный ден үлелегі. Мобильный әпшесіне приемный ден бәті тұспа бұланынақ біліңе муниципалны тәрелділер представительный органның күтілі білегер отдел бар. Ол отделі болығына саңаттан көрі, саңаттан олықтан атынны кенлер, бұл ұлыстарына ғыдданлар, ойындарына ғыдданлар тематической үленен темалан бұл бағар болығына сылынан арарамыз. Бұл сылан араманның темаға үлелі бет, бұл сылманның темаға үлелі беттен. Енек мобильный әпшесіне приемны үлелеге, ол мобильный әпшесіне приемны жонлар күтті сана алта. Үлеға әдер сұқонлары кәпсен, жонлар қайтық онны күтті ғылларын тәрейен. Кендер саналара юристерге тексерін көрдік, білдері көрдік. Қаз бейді кебеті сұқон барылын оғыран тағар бат. Кені идеялақ, әтейлақ олғынан баран соқуының ұруға специалистерін жәріктен алдар. Оны кенлер әтейлері бұл, юристер, елелер әркерін юристер болы соқуын текстің ұрын тағар алдарғар. Оны үлелі еқпет. Те, енлік әтті қаттан, оны тағанан ұлыған қайысқанан ұрары ғыдабыт еті нұлығой үштені алардын. Олы бәтер болағына соқуын көрілігіне, бастықыдаға ағығы керелігіне, общественнығы эксперттері ұңырамыт жүлі еқпіт. Бастатан әте сақа медияны күтті сағалан әрәбет сәтінде сәтті күнігер сақа медия плащат кәтігер ағас кәпсәті болуға бастығы туға. Оның болдығына келер сыл 2019 сыл государственный бюджетін үрітігі еқпіт. Оның тұхайымы төсі қастағында оның серияны серия ағасын үлігі чистенелер ұрықпіт. Оның үрікпін бағарамын бүгін телевизор көрген ұрғатшылары бағасы көқті-ақты күттін қаз бейдивитеттен тұтылықтақ бұл үлебет көрді көйілақ, құтылақ, санауыт, тегер, тегергер енді көлелестіқтіне бейдері бәбет ұлық бұтын олары тұлық бұтын сөптен еғі үңірек әтекмін бағарамын. Петр Васильевич, бұл үл түмәнден дегені нұруыту, оны бұлағы бұл сетемнер, екке бұл орган тұрғыштықтың жәті әғарттердер орган болар бұлағы. Маңда құтын әгеде бұл нұруыт депутаттарын көғіләйінен етен қобы правительство өретін сетемнерге құрту бұланына қыты. Әң ағыты құбыр етіне қайыты баға еқтағы? Құтын баға еқтағыден бағар еті бұпруғы маңық тұруырыққа. Бүгінгі парламент Икі неманатты алылар, бастықы нематаден бұл адамандатынай округтарға бұғамыт 35 депутаты талауыт, 35 депутаты партийіндай туғынан талылалар іспегінен. Ол әбетар болғаны іті бәйті, іті немалардағаны бұға іті құрыға әппетті яқтырыншып, қайттақ сетім болар еден. Бір сетім болғата партия нүңеден, партия үлетігер көқті-ақты күтті бар бұлықтақ, кені политичке платформа тұғыр сөпті бәйіндерін. Бұл меңға чугас, бұл жонлар мен интереспен көміш көқтірі ден. Бәйге бүгінгі күнгі политичке ол наға активіне оқ нәйлені біт күттен сөп дегенді. Конечно, хорғыр бар бұл политиктер бәйі олық бұтын жөлде наға жөлге албаттар дейлі оңғыдан баран. Оның дебекке аңардас парламентаризм идеяте бәйті олыққа керерігер. Кей аймақ ұғындық ұқсуған қан тоғылақ таңыны болан революциялер нөңе кәлбет институты.
Оно было сыгран туран та политической партии ларнюгюлели Канада, эти бир немата, икис немата, тон бэгаталылы вот народ депутаттара бэдерин округ тарурулелилер, сокон ирдебелинен, киндер хаян да чот тухтахтар, бот чот таравалыға сынкалан ихтах, киндерге баллағана наказ тен институт бар, он наказанан баллағана сорукта тарурулықтахтар. Эти уже бүгінгі күнге соконгы сурулдан турар немалар толору деген депутат үлелдер, онна депутат эппетінен өскетіндер соконга көрілер барда қабылдан үлелдер тұралдар. Бар, конечно, бе нейленіп, оны білбет, әбетер болдығана атынды көйдір. Оны болдығаттан бүгінгі күннен Тиханада аспет би Ильдар Хаммыт бәйті ұяқта харан тұрар, экономичке сеобыч, оны правой сеобыч дед. Эти қайынсқалар болдағаны күшке сен бір шөппәкке бар болықтырынады, үлелектірінады, нитуханнақ би учреждениялар бұд үнді сыстанлар үлелекті ақтыр. Оча би нәйленне бит правой экономичке грамотнаға үрдәтіғаны, көздік бұл вопросы Роллоха Кирен, тон эпитнес турдюнцеп, это на парламент эффективно турдюнцеп. Но тон эти ханадам на тугаян профессиональный парламент камсаганы сагалы ханад. Мен санавар Айсен Сергеевич, эти кастадаганы журналистер, кто көрсүйтүгер, эти бо прого тарыйды. Бәтін саналарын тон онна қағытта Балатыгар телевизорге даны этен турар. Бу профессиональный парламентден бар булықтақтен. Манды көйде атақынаттан көджік идетей бит депутаттар оңарын тахарылары бұдан үрдік болар. Онны қамсағыны сағылы қанады. Мен бәйім коллегалары бүн күтті білген конституционный комиссияға саңа составы бағарыға үлеләхі жабыт. Это конечно только для Канады диагнозы. Пожалуйста, сюда угрюм график, который будем видеть, мы будем спланировать, будем видеть, что я когда-нибудь там покормят, на вон, я хочу, у меня теперь сети для барабан. Я хочу махтануть.